W rękach trzymam taki oto mały gamingowy sprzęt. Jest to klawiatura mechaniczna Savio Blackout Red. Cześć siemanko, witam Was drodzy widzowie na moim kanale Sabatowski The Game. Zapraszam do obejrzenia tego unboxingu i recenzji klawiatury od Savio. Opakowanie jest utrzymane w standardowej kolorystyce tego producenta. W środku znajdziemy instrukcję obsługi, klawiaturę, kabel zasilający. Klawiatura ta została wykonana w formacie 60%, czyli jest bardzo kompaktowa i zmieści się niemal wszędzie. Wymiary tej klawiatury to zaledwie 290 na 100 na 39 mm, a waga to 545 gram. Producent stworzył tą klawiaturę z myślą o użytkowaniu domowym, jak i rozgrywkach gamingowych, ale chyba ta druga opcja jest tutaj ważniejsza. Klawiatura jest wykonana w całości w kolorze czarnym. Keycapy wykonane są z ABS-u, przełączniki umieszczone wewnątrz. Brak jakichkolwiek skrzypień czy dziwnych odgłosów. Spasowanie jest bardzo dobre mimo przyzwoitego zastosowania plastiku. Obudowa wykonana jest też z ABS-u. Jedynie co rzuciło mi się w oczy i poczułem na palcach, to górna część tej ramki jest szorstka i troszkę osobiście mi to przeszkadza. Gdyby to było zeszlifowane na bardziej oblejszą bryłę, byłoby o niebo lepiej. Nakładki na klawisze zostały wykonane w technologii Double Injection i dzięki takiemu zastosowaniu mają wytrzymać około 50 milionów kliknięć. Klawiatura została wyposażona w nóżki, dzięki którym możemy regulować pochylenie. Mamy aż dwie opcje regulacji na nogach, a w sumie pozycji mamy 3. Moim zdaniem jest to duży plus. Nie zabrakło również gumowych podkładek, klawiatura nie jeździ po blacie, co dla mnie jest naprawdę bardzo ważną rzeczą. W klawiaturze zastosowano taką technologię jak NK Rollover. Jest to funkcja, która pozwala na naciśnięcie dowolnej liczby klawiszy w tym samym czasie, a każdy z wciśniętych klawiszy jest rejestrowany poprawnie. Mówiąc bardzo krótko, w klawiaturze mamy zastosowany pełny anti-ghosting. Savio wyposażył klawiaturę w przełączniki OTEMu Red. Siłę, jaką potrzebujemy, aby aktywować klawisz, to zaledwie 40 gram. Kliknięcie jest wyczuwalne i przyjemne, ale ku mojemu zdziwieniu przyciski nie należą do najcichszych. Posłuchajcie teraz, jak pracuje ta klawiatura. Dostępne jest podświetlenie RGB, bo bez tego się po prostu nie obejdzie. Jest dostępne w pełnej palecie kolorystycznej. 16,8 miliona kolorów dostępnych dla każdego. Efekty możemy modyfikować poprzez aplikację, którą możemy pobrać ze strony producenta. Po lewej stronie mamy Light Settings. Zmieniamy tutaj efekty. Do wyboru mamy ich kilkanaście. Możemy wybierać wyświetlane kolory. Opcje, które wyświetlają się nam pod kolorami, dają możliwość wybrania, w którą stronę RGB ma się poruszać, na przykład wewnętrzną stronę lub zewnętrzną. Kolejna zakładka to Button Settings. Ustawiamy tutaj funkcje domyślne, przypisane do wybranego klawisza. Macro Management. Ustawiamy tutaj swoje makro. Other Settings, czyli inne ustawienia, znajdziemy tutaj zmianę właściwości klawiatury, reakcja na nacisk klawisza oraz możliwość zmiany szybkości raportowania USB. Klawiatura posiada wbudowaną pamięć, także nie bójcie się, jeśli odłączycie klawiaturę od zasilania, to zapamięta ona wybraną stylistykę kolorystyczną. Blackout Red posiada odpinany kabel, który jest wykonany w technologii USB-C i jest on w oplocie materiałowym o długości 180 cm. Pokażę Wam teraz, jak wygląda ta klawiatura na tle pełnowymiarowej klawiatury i klawiatury w formacie 80%. Teraz właśnie widzicie, jaka ta klawiatura jest malutka. Cena katalogowa na stronie producenta to 179 zł, natomiast na Ceneo możecie już ją znaleźć za 152 zł. Klawiatura mechaniczna Savio Blackout Red jest skierowana dla osób, które szukają czegoś kompaktowego z małymi wymiarami
Na plus oczywiście pełny anti-ghosting, szeroki zakres RGB, no i oczywiście przełączniki. Całość jest oczywiście wykonana z plastiku ABS, co w tej cenie nikogo nie powinno dziwić. Dla mnie troszeczkę te klawisze tak jakby szeleściły. Powiem inaczej. Jeśli ktoś miał do czynienia z klawiaturą z wysokiej półki, to z pewnością to usłyszy. Ale nie ma absolutnie żadnej tragedii. Poprawiłbym jeszcze tutaj ten rand na zewnątrz i całość naprawdę będzie ok. Wszystkie linki znajdziesz na dole standardowo w opisie tego filmu. Daj również koniecznie znać, co Ty sądzisz o tej klawiaturze. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał, aby być na bieżąco, dodatkowo kliknij w dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia z pierwszej ręki. Widzimy się w kolejnych nowych materiałach. Do zobaczenia, trzymaj się, hej!